Eke zerec esas xwu wisarun zaten bidî cor şikil yen şin, yen qeyme. O wext ma inîn erdên vêneyîn pê seyd kên, dumûn û na teteyin. Wexta yî cor yen inî zuar dûn cûn qaldin mîyun dumû taxilmîş dumû bên ma şin tira kên. Sonra çend mudêk men uca ra pey, hani bên çift zerçalu dûna, mîyun lemud veya da mîyun gewanud, mîyun binî kerrod dûna, hakû kên hetan asmêk dewamlî hakû kên. Uca ra pey ey hakû ino yî kuên ser, hekê bên boş. Kua gêrên. Uca ra pey guerê 10 rêc, yî zin ho lîrû vecên, xo çarnên, lîrî zî bên gîrd. Ondan sonra ey iz tam zaten çî bên hên est. Îne hîn gêrenî hetan 10. ay veyahut da 15 yê sukim hêna şin o var. Nîmo yo o var şin, yo zî tya monên zaten bidî pîyor pîya nîşin, lîr mîr şin nîzon şêr, ege holê gîrd bib, ey xo bên o var. Şin hetan wisarên uca berî di monên, cora pê hêna qemî yên wext mart ayî di. Ey ez qemî yên hêna yên ku eynî her hezara şina cê xo. Yo heywon yanî tu beslemîş ke, tu heq yê bicin, tu vera tulin yok. Yanî bir wext seydî bir seyd. Yanî tu berî an o zerec yanî germi bun zerec karşı ya. Zerec bica se, zerec tu zayıf di, zerec ne yok. Ey dîniz, yanî saetek, yanî merdim şin seyd zerec filan zere ha, xo bizi domon xo ha. Yanî zerec nişo zerecon rast mesela di destê dun, hîrê destê dun tu tuzak erzin. Yanî zerec ma binizdî, yanî zerecon nirast. Yanî eyb tûr nîyot, yanî ey zerec, yanî zerec kuîz gune ters, gune tuz terim. Zerec seyd. Yanî mi 70 ser seyd kerd. Xo zerrê qirike bûn, ez in wo bûn se. Zerec seyd, zerec qibir zaf seyd kerd. Zerec qibir zaf seyd kerd, senî bîn, ner bûn zerec vengweş. Ama vengweş iz hanzarin ra yew. Da dewrezî zerec binê bîyo qit birîya de ma qeylî zerec bizîdîyo. Ey ra ma bin pey musnên seyd pey kêf zerf xo gên. Û wexto taxlimîş dewmo bi ma tira kên ver ra don, çatî xo darê wî. Yanî ekserî ma hey o qidî kên. Hila ticaret a, wela ma kên wê, yanî zerec qey seyd ma reşên hetan 500, heta zaten yo milyar ma zerec dey tiya. Zerec hölî pise. Zerec hol heta 750, 1 milyar, 1,5 milyar zî ma reşên. O wext zerec veng xo qelda, vengîn weş bi, kuma, yanî hesa ma, ma qeyil wê kirse, ma xo rê verdên. Kuma zaf ziyad iz bî, ma mecbur bireş pêsek. Wexto qicêd, wexto hak ra vecên, yanî gore 10-15 ruecûn pidîd ma dêkê xo dima gêrên, bên gîrd. Oxço tepyeş, tam ona mesen însûn, yanî dêkê xo dima bigêr. Ma o qicêd kên wey, Ma şîr ku ma in duwerî de cerê ma qefes nîkên, xo dima çarnên. Ma ço şîn ma dima perên, û ma verniştî. Ayê diyin, wexto zeraj kueyî, wexto qarşiliq bi ci. Zeraj eg ho yön nîn, ez zon ho yön nîn. Zeraj birden veng xo degîş ke, ke wirde. Kesin o zeraj ho yön ci. Ho yön çatû. Wexto resa çatû, dinya ke wirde, resa ben pa. Wexto pa vinan dîrî firî day xor, ez hema warzen û ey tira ken, hona tekrar domon ken raşt. Tarîx verî dayena zeraj zaf ib. Ti şîn kom cak şîn ser dest sibay dest het yerî ya. Tu winî zerajê bestê pîyo maşallah keyf to min. En çend ser binê yo kuraklık virazîya, yo vor, demosin bîzgiyet. Zeraj telef bi kêm, wellahî ma şînî ku, tu vatî qey ku boş. Eg vatê mi bîn, ma nîvene yabancî bîr erd Mîyalonî seyd bikir. Ên ha Çolîg ra yê dewij ma zewicayên, fînên xo dima jênî winî tê pê seyd kên. Rê di rê ma binê barzîyê cîz, pere nîkena. Ma vûnê Mîyalon ma vûn la cê boz, la cê sima, sima xo rê bîyerî. Şeqê xerîbê xo di. Ma eya ra ma pî nîkên. Emser çend serî zeraj bî kêm. Seyadonî verdi. Yo zeraj kena hawa, new hebîn pere non pa. Yanî ez wazenî ki ena dewlet di ser en seyd yasax kerdî. Yasax kerdî, ço seyd nîşîn, zeraj zêdîyen. Yanî jin meslê bîdî hol, ena ma wet honî ken qefes pê keyfî ken ma ben. Yanî ma heqî yi, heqî yin ra nîyerse ecir yin gor. Ke bo mi ra mêrik ha seyad ben ha çî bun. Ez vonî ki mêrik wa edêk xedet pê nike kueyî bin çinê beno bi. Ez qeyrî seyd birden yasax kîrî. Yasax kîrî ço nişî seyd. Dîrî serî zeraj bîn zîyad. Wellahî yo tarîx id ma umên tiyan lewe, avin yegun bîn dew. Ti îna unîn yegun ti vatê vadin çi qede o qede yî tedî. Eke to çin, parê ez şû te zênere, heya eke yo derê pî, parê ez şû zênere hîrî çar rêp zeraj zênere de, eten derê ma. Xo unî pêro cuar yo. Vizî te bîrek de derê sincir ma yegê ma di rêf perê yî zû mi en. Zeraj în o var çin. En çilkîk perê, en çilku ser ay tekî ki ay zî çi. Ha. Yok ya. Bunlarda iş yok. Bunlar habistir. Bunlar ötmez. Başka kahrolur. Bunlar da Em dada mesleyê min o. Yanî deh pîrîk mi werdirî zarêş kê wey. O heta kot babîyê min, xal min, ap min, heta rasa min. Ma en zaraco uğraşmış benî, yanî en zarêş ma lîrtîyê yin ma tepşê kên wey ser sebeb yo zarêş. Hoyra diya ma ber sayd pê qêr xu biyar. Yanî yo zaf mir yo, yanî sey yo qij çi qêde tira ti ver yan pê kê kê tê bê şê kêf tu yan, yanî mir a zaraco o qêde. Yanî pê o qêde kêf mi yan. Ez ser diya saş meşin. Er kora gêreno, yanî boş zaman xwu ez yinî ayırmış ken yanî. Yanî boş zaman mi ho yina. Ama zaman mi wexto çin ya bêsiz, ez şin îş xwu uğraşmış ben, yanî gêren nonê xwu. Yanî çê ço wexto îna ez zafî bîr, îla kê yena tira roşan. Yanî yo zarec hol xwu verda tira, ey bîno er roşan. Ez zarec wellay 50 ra, 50 ra behs başlı ken heta yo milyon. Yanî en vînayê mi. Nêk vêr mi weşîyey çîkê mi. Ez o qeydo yanî zerec hur wexta birweş ez vay roşa. Ez hol zaten mîyarik muşterî yen wînîya ci si weşîya şi pera zorê len yanî. Wê sêr mi yo o qeyde yanî tira has ken. Mîyarik durum yi hol, emeklî û maaşê yi esta, wê zî e qede zêf xwu, zamoy xwu, yanî ez zaracî ayırmış ken. Şin pê qêr xwu. Yanî mi aynî zî mi sey her merdimo bîne o qede durum mi çinî ama yanî zaf zamoy mi ti vaj hemen hemen yanî ez zaracî lazim vîyarna nihan qawa.